a giyangkaya manga pagari tano a manga ulama a pmbsay tano sa giyangkaya maponto a oras tano. Aya sabap a miyapamikir iran a giya i ipagosay tano sa maponto. Katawan tano a giya na maponto ka iya isa ini ka kitab a maito a inisorat a giyangkoto a founder a giyangkaya katatagoan rktano a darpa a sii kini a Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a skaniyan i isa a kiyasabapan ko kiyabaton sa kababawan a giyangkaya ptharoon a ingd a Saudi Arabia. Giyangkaya pagosayin tano a Usulu Salasa, na aya bo ini a tanodan tano ron a pagosayin tano, na giyangkaya so bo so andamanaya i kasaboti tano ron. Na so kalaan on, na kna tano bo ko manga pd a manga ulama tano. Giyangkaya maponto a kitab na minitogalin tano a isa basa Mranaw, na sa kabaya on somiroks odi na komowa, na kataya si Sheikh Salahuddin na inibgay akn on a giyangkoto a siroks kapiya giyangkaya, aya maana niyan na pagosayin tano a maponto ka kitab. Aya maana niyan na mababaloy a bandingan tano sii sa giyangkaya maponto ka oras tano. Giyangkaya manga pagari tano a manga ulama a tatandingan sii sa giyangkaya seminar tano. Ino iran a mapamikir a giya i ipagosayin tano sii sa giyangkaya kiyapakatotoona tano pman. Na aya sabap na giya i mababaloy a pasodan. Giya i mababaloy a opama ka ambalay na foundation sii ko aya maana niyan na kapagagama. Sii ko agama tano na giya i pnamaran tano, aya andamanaya i kasaboti tano ron. Sii ko kiyapagosay tano ko miyaona, aya miyapagosay tano na giyangkoto a makapantag ko ilmo, na miyaaloy tano a so ilmo na aya kokoman iyan na dowa. Fardu kifaya ago fardu ain. Aya ptharoon a fardu kifaya na paliyogat sii rktano langon. Ogaid na so omanggalbk ko sabaad na miyada so kipapaliyogat on ko sabaad. Aya pman a ptharoon a fardu ain, na aya maana niyan na oman i pisakatawan rktano na wajib. O manggalbk o pd, na da mada so dosa o aya maana niyan na pd amay ka di ran manggalbk a giyangkoto a, aya maana niyan na kababaloy niyan a wajib. Na pd on a aya wajib a katokawan tano a giyangkaya, aya maana niyan na tomadng a giyangkaya kapagagama tano. A giyangkaya ptharoon a al-usulu salasa. Pd i ko wajib a pganadn tano a mimbiyat tano ko manga wata tano. Apiya so manga wata tano na di siran mimbaloy a ulama, ka mimbaloy siran pn a manga professional, na kinanglan a katokawan iran aya. Kinanglan a katokawan iran aya. A giyangkaya, aya maana niyan na makapantag sa giyangkaya tlo a pakaasal a giyangkaya di tano kapagagama. Si Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab na aya katharo iyan na tig iyan mambo a, "I'lam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu 'alal muslimi ta'allumu arba'i masail." Pitharo i Muhammad bin Abdul Wahhab a tangkda ngka. Na manga pitharo iyan a tangkda ngka, i'lam. Miyanag ipoon sa aya maana niyan na kapangnal. Knala ngka. Tangkda ngka. Isa a basa on o manga loks na tig iran a takika ngka. Annahu rahimakallahu ta'ala. Na man, pitharo iyan, tangkda ngka a pangnin ko a tig iyan sii ko Allah i kalimo ka niyan. Giyaya i tabiat i Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Igira pphangndao niyan so manga taw a di niyan di indowa so manga taw. Tangkda ngka, tig iyan, pangnin ta a ikalimo ka o Allah. Na giyaya i patot a sonodn tano. Giyaya i patot a pagokitan tano. Sii ko kapmbiyata tano ko manga wata tano. Sii ko kapmbiyata tano ko aya maana niyan na madakl a taw. So maawid sii ko da'wah na kinanglan kiran a giyangkoto a kaongo, na go giyangkoto a kainay a katharo sii ko aya maana niyan na salakaw di salakaw. Giyaya i pd a sikrito sa kiyapakapasa giyangkaya sheikh a mitoong sii sa giyangkaya ptharoon a ingd a Saudi Arabia. A mala skaniyan i ongo ko salakaw di salakaw. Kna ba masakit i basa. Kna ba skaniyan di, aya maana niyan na tharo sa kasakitan on so madakl a taw. Aya di niyan iteroon na giyangkoto a aya maana niyan na kapakapiya a ginawa a giyangkoto a aya maana niyan a di niyan ibitiyarai. Mala on i arga so salakaw di salakaw, mala sekaniyan i ongo ko salakaw di salakaw. Na giya i patot a pagokitan tano. Ba tago labo ron so di inda'wa. Ka giyangkaya kanda'wa na kinanglan a mailay saya so mapiya a sipat. Na mapiya a aya maana niyan na paparangayan. Aya sabap na so manga taw na pkhababayaan iran so panolon. Ogaid pkhababayaan iran so agama. Na kinanglan a giyangkoto a kapkhababayai iran on na ibgay tano kiran sii ko okit a aya maana niyan na kakhatakp a giyangkoto a kakhababayai iran sii sa giyangkoto a agama. Ibarat o kapanolon. Na pakaibaratan ta sa aya maana niyan na opama ka giyangkaya manga taw na palapalaya siran mababaya sa mangga, opama ka mangga. Ibarat iyan sii a gini a Sheikh Salahuddin na mababaya sa mangga. Na kagiya mababaya sa mangga, na bigan akn sa mangga. Na ba kano dn iniodal. Na masakit sa ginawa niyan. Apiya dn di dn miyakakan sa mangga sa giyangkaya doniya, na kagiya bo iniodal na di niyan khababayaan. Na lagid anan so Islam. Pakaokitan tano sa aya maana niyan na okit a so dn so kiyaokit iron o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyanan i okit iyan kini a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a di niyan di indowa giyangkoto a aya maana niyan, di niyan di panolonan, oway na giyangkoto a di niyan di imbitiyarai. I'lam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu ala kulli muslimin ta'allumu arba'i masail. Tangkd angka, tig iyan, pangnin ta sii ko Allah a ikalimo ka niyan a mataan a tig iyan a wajib sii ko oman i Muslim. Na manga pitharo iyan a oman i Muslim. Wajib sii ko oman i Muslim a kapangnalan iyan, kasabotan iyan sii sa giyangkaya, aya maana niyan na pat a manga masail. Giyaya a giyangkaya pat a masail na kinanglan sii rktano aya kasabotan tano. Paganay ron sa giyangkaya pat a masail na al-ilm. Kapaganad sa ilmo. Wajib rktano aya. Wajib rktano a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Antonaa i dalil? Na aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Tangkd angka, paganad angka, sabota ngka a mataan a da a simbaan a bnar a inonta so Allah. Na manga iniyonan iyan na i'lam. Sabota ngka, kapaganad. Na so kapaganad na kiyonanan sii ko langowan taman sa lagid o kiyatharo on o Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a tig iyan mambo, "Babul ilm qabla al-qawli wal amal." So a tig iyan so kapaganad, kapagilmo, na kiyonanan a tig iyan mambo sii ko kanggalbka ago so katharo. Kinanglan a maona so ilmo. Na go tano bo, aya maana niyan na pnggalbk. Pagonaan tano a kapaganad tano. Kagiya so kapaganad na giyanan i aya maana niyan na giyanan i foundation o langowan taman. San makapphasod so aya maana niyan na pnggalbkn tano. Ka andamanaya i kapakapnggalbk ka, amay ka di ngka katawan a giyangkoto a pnggalbkn ka. Aya katharo o manga ulama na tig iran mambo, "Al-amilu ala ghairi ilmin yufsid akthara mimma yuslih." So a tig iyan so di inggalbk, di niyan inggalbkn a giyangkoto a da a ba niyan on katawi, na mas madakl a kapakabinasa niyan a di so kapakaompiya niyan. Imposible, ibarat na aya miyapasad ka na doktor, odi na aya miyapasad ka na engineer, na tig ka sii ako somong sa ospital. Sii na ka opama sa walay. Odi na sii aki oto na doktor, na sii somiyong sa giyangkaya manga walay, ka mbangon skaniyan sa walay. Pngontrak ibarat. Na lagid anan. Giyangkaya ilmo, na giya i mababaloy a aya maana niyan na ipagona tano sii ko langowan taman. Langowan a pnggalbkn tano, na kiyonaona giyangkaya aya maana niyan na kapagilmo. Giyangkaya pn a kapagilmo, na giyanan i ktodan a giyangkaya paratiyaya. Aya kakadni sa paratiyaya sii ko taw na maadn on a giyangkoto a ilmo. Aya makapital ka sii ko aya maana niyan na paratiyaya ngka na maadn rka so aya maana niyan na ilmo. Di bnar i ba mala i paratiyaya so taw a da a ba niyan sabot sa giyangkoto a aya maana niyan na paparatiyayaan iyan. Ibarat iyan na ptharoon ka, paparatiyayaan ka so Allah. Di dn a katawi ngka, di ngka katawan so aya maana niyan na Kadnan ka. Na giyoto i sabap a aya kapital tano sii ko aya maana niyan na paratiyaya, na giyangkaya aya maana niyan na ilmo. Giya pagampaganay a wajib rktano, al-ilm, kapaganad sa ilmo. Na antonaa giyangkaya ilmo a pipikiren saya? Pipikiren iyan kini a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a tig iyan a paganadn. Antonaa i pipikiren saya ilmo? Kapag-engineer, kapmaestra, aya maana niyan na kaklas sa manga midwife, ba giyanan i pipikiren san? Di. Pitharo iyan kini a Shaykhul Islam a tig iyan mambo a, "Wa huwa ma'rifatul abdi rabbahu, wa ma'rifatul abdi nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifatul abdi dinahu bil adillah." Aya maana niyan na giyangkaya ilmo a wajib rktano na giya so aya maana niyan na tlo, a giya so tig tano a al-usulus salasah. Giya so tlo a wajib a paganadn tano. Paganay ron, ma'rifatul abdi rabbahu. So kaknala o oripn sii ko Kadnan iyan. Wajib a maknal ka anan. Maknal ka o antonaa i Kadnan ka. Wa ma'rifatul, giyanan i paganay ron. Katokawan ka so Kadnan ka. Ikadowa, ma'rifatul abdi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Katokawan o oripn so nabi niyan, a so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ikatlo na ma'rifatul abdi dinahu. Katokawan o oripn so aya maana niyan na agama niyan. Giyanan i tlo a pakaasal. Maknal tano so Allah, maknal tano so Nabi tano, ago maknal tano so aya maana niyan na agama tano. Na giyanan i tlo a pakaasal a ron makapphasod a giyangkaya aya maana niyan na Islam a kailangan a aya maana niyan na katokawan tano. Kailangan a aya maana niyan na katokawan tano. Katokawan tano antonaa i Kadnan, antawaa i Kadnan tano. A giyangkaya tlo na gii i ipagiza rktano sii ko aya maana niyan na kobor tano. Maoma ka sa giyangkoto a kobor ka, anda dn i katilang ka sa giyangkoto a kobor ka, na ipagiza rka antawaa i Kadnan ka, na antawaa i Nabi ngka, na antonaa i agama ngka. Giyanan i ipagiza rka sii sa giyangkoto a pakoboran ka. Na so siran oto a manga taw a miyamaratiyaya, manga taw a miyaganad sa ilmo, na makapthkna siran ko smbag. Ksmbag iran a giyangkaya tlo a pakaiza. Na giyangkoto pman a manga taw a aya maana niyan na inawat iran so agama, da iran paganada. Di ktd iran a giyangkoto aya maana niyan na baya a ginawa iran na di iran ksmbag a giyangkaya tlo a pakaiza a ipagiza sii ko aya maana niyan na pakoboran. Na, ma'rifatul abdi rabbahu. So katokawi o oripn sii ko aya maana niyan na Kadnan iyan. Giyangkaya kakaknala tano sii ko Kadnan tano na pnggolalan sii ko di tano di kanggdagdaa sii ko manga tanda iyan, sii ko manga kaadn iyan. Giyangkaya kapilaya tano sa giyangkaya, aya maana niyan na kaplayog a giyangkaya manga plane, kna ba anan imposible. Aya imposible na giyangkaya, aya maana niyan na kiyaadna o Allah sii sa giyangkaya langit. Da a ba niyan tokod. Inadn iyan so alongan ago so aya maana olan na di siran makapmbolang. Inadn iyan so oran, mbarang-mbarang a giyangkoto aya maana manga tanda o Allah. Na so di san di kanggdagdaa, na giyanan na pakaoman anan sii ko knal sii ko Allahu Ta'ala, na ago pphakaoman sii ko aya maana niyan na antonaa ini ba na paratiyaya tano. Giyanan skaniyan. Na so Allahu Ta'ala, na aya kipphantagn tano ron na makaokit sa giyangkaya tlo. Ipphantag tano so Allah sa makanggolalan sii sa giyangkaya tlo. Aya maana niyan na tlo a kipphantagn tano sii sa giyangkaya, aya maana niyan na sii ko Allahu Ta'ala. Bagi siya ba sa dun? Na, Pagari, ino oto na maknal tano a giyangkaya tlo a tawhid a pakabolosn tano a giyangkaya pagari tano sii sa giyangkaya kiyapakatalingoma niyan sii sa giyangkaya, aya maana niyan na kalilimod tano. Pagari, ino oto na huwa tawhidullahi ta'ala bil uluhiyyah. Mapakaisaisa tano so Allah sii ko aya maana niyan na kapsimba on. Pakaisaisaan tano so Allahu Ta'ala sii ko kapsimba on. Ikadowa, na pakaisaisaan tano so Allah sii ko aya maana niyan na kiyapangadn iyan. Aya ikatlo, na pakaisaisaan tano so Allah sii ko aya maana niyan na manga ingaran iyan ago so manga sipat iyan. Na giya, aya ini a sabap a giyangkaya kadaklan imanto na madakl a miyadadg, na madakl a kiyabrgan sii sa giyangkaya, aya maana niyan na pitibarangan a bitiyara sii sa giyangkaya, aya maana niyan na panarima, na aya sabap aya na sabap ko kada a sabot sii ko aya maana niyan na pakaasal a giyangkaya panarima, na pakaasal a giyangkaya, aya maana niyan na agama tano. Na giyanan skaniyan a kinanglan ai a maknal tano. Maknal tano a giyangkaya, aya maana niyan na agama, maknal tano so Kadnan tano. Maknal tano so Kadnan tano, na oriyan iyan na kasabotan tano a giyangkaya, aya maana niyan na antonaa i ba na kipphantagn tano sii ko Kadnan tano. Simbaan tano skaniyan sa da a simbaan tano a salakaw ron. Da a isambi tano ron a salakaw ron. Aya sabap na kagiya skaniyan i miyadn sii ko langowan taman, inadn iyan so manga kaadn, inadn iyan so manga manosiya, inadn iyan so langit, na inadn iyan so lopa, na inadn iyan so aya maana niyan na kadondaw, na go so kagagawii. Na aya patot na kagiya skaniyan i miyangadn na skaniyan i simbaan tano. Pakaisaisaan tano skaniyan sii ko simba, pakaisaisaan tano skaniyan ko kiyapangadn, na pakaisaisaan tano skaniyan sii ko aya maana niyan na manga sipat iyan ago so manga ingaran iyan. Na giyanan so kaknala sii ko aya maana na Kadnan tano. Ikadowa, ma'rifatul abdi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. So katokawi o oripn sii ko nabi niyan, so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknal tano skaniyan. Antawaa so nabi tano a giyanan i miyawid sa giyangkaya agama sa kinisampay niyan rktano. Skaniyan i kiyasabapan sa aya maana niyan na kiyabaton tano sa kababawan. Kagiya skaniyan i piyakawid o Allahu Ta'ala sii ko aya maana niyan na panolon. Skaniyan i piyakawid o Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya Qur'an a aya maana niyan na misampay sii rktano. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, kna ba giyanan bo i nabi, ka madakl so manga nabi, madakl so manga nabi, na madakl so manga rasul, na skaniyan i moripori sii ko aya maana niyan na manga rasul, skaniyan i kaposan o aya maana niyan na manga nabi. A da a pkatalingoma a nabi a salakaw san. So Isa alayhis salam na pakaoma skaniyan sii ko kagaan dn o kabangkita sii ko doniya. Ogaid na kna ba aya kapakatalingoma niyan na ba skaniyan nabi, ka pakaoma skaniyan a ummat skaniyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a aya indayon iyan na so panolon o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da a oriyan iyan a nabi. Skaniyan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wata o Abdullah, a apo skaniyan o Ismail alayhis salam. Apo skaniyan o Ismail alayhis salam. Inawidan iran tano a giyangkaya panolon. Aya pakaasal na giyangkaya, aya maana niyan na awid iran tano a panolon na maiisaisa siran saya ago so aya maana niyan na miyangaoona a manga nabi. Giyanan i pakaasal sa koma tano bo sii ko osayan o aya maana niyan na kaknala sii ko agama tano a agama Islam. So nabi, so manga nabi na aya kadakl iran sii ko miyaaloy sii ko aya maana na hadith na 124,000 a manga nabi a siran so aya maana niyan na pkaomaan siran a wahi, odi na ilham, ogaid na kna ba kiran sosogoon a giyangkoto aya maana niyan na kinolon on, kipanolon on sii ko manga taw. 124,000 a manga nabi a siran na aya maana niyan na miyangababaloy siran a manga nabi. Na so manga rasul So manga rasul na 315 a kadakl iran. Na kna ba langon a nabi na ba skaniyan rasul. Ogaid na langon a rasul na aya maana niyan na palaya siran miyakaokit sa kananabi. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na daan skaniyan a miyakaokit sii ko kananabi, na go skaniyan, aya maana niyan na maproklim a skaniyan na rasul skaniyan. Sii ko kinitoron on sa giyangkoto a ayat a Iqra. Iqra. Siyogo skaniyan o, piyangndo skaniyan o Jibril alayhis salam, sa aya maana niyan na kapaganad ilmo. Na aya pagampaganay a minitoron on a ayat na so Suratul Alaq a pitharo o Jibril a Iqra. Na giyangkoto a kinitoron on sii sa giyangkanan a ayat na giyoto dn i aya maana niyan na kiyanabi niyan. Giyoto i aya maana niyan na kiyanabi niyan. Oriyan oto ko miyakapira ragon na initoron on man a giyangkoto a ayat a Ya ayyuhal muddaththir. Na giyoto i aya maana niyan na kiyarasul iyan. A aya maana niyan na miniitong skaniyan sii ko manga rasul a aya idad iyan na 40 ragon. Giyanan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na inigagetar a rbiyan a giyangkaya kinisampay rktano a giyangkaya agama tano.